Үтүө күнүнэн биһиги аҕабыт Трофим Семенович Кириллин устудьуоннуу сылдьыаҕыттан сахалыы саҥа кинигэлэри мунньар эбит. Ол курдук үөрэнэн бүтэн баран уон куул кинигэбин Владимир Макарович Крыжановскай дьоммор аҕалбыта диэн мэлдьи кэлин махтанахтааччы. Оттон биһиги Аҕабыт оттон бу кэлин үлэлии да сылдьан куоракка бардаҕына чымыдаан муҥунан кинигэни аҕалааччы, ону биһиги бука бары саба түһэммит үөрүү-көтүү, ааҕыы буолааччыбыт. Биһиги эһэбит Эмэн Дмитриевич бу дьиэбит биир эркинин тухары кинигэ ыскаабын оҥорон биэрбитэ. Онно биир өттүгэр улахан форматтаах кинигэлэри, араас бу Сахабыт сирин улуустарын тустанан кинигэлэри уонна да атыттары ууран турабыт. Ол кэнниттэн бу биһиги Сахабыт сирин суруйааччыларын кинигэлэрин алфавитынан уурталаан турабыт. Ону били буларга түргэн буоллун диэбит санаабытыгар. Уонна оттон Бу аллара полкаҕа буоллаҕына бу саҥа тахсыбыт сахалыы кинигэлэр ууруллан тураллар. Биһиги бары даҕаны куоракка бардахпытына эбэһээт айар маҕаһыыныгар сылдьаммыт кинигэлэри атыылаһан кэлээччибит. Ол курдук бу оҕолорбут каникулларыгар эмиэ кинигэ кэһиилээх кэлээччилэр. Оттон онно биир полкабытыгар буоллаҕына Саха сирин туһунан кинигэлэр уонна үөрэҕирии туһунан этнопедагогика уонна этнография уонна фольклор бу олоҥхолор тустарынан кинигэлэр ууруллан тураллар. Оттон бу кинигэ ыскаабыгар үөһээ өттүгэр саха тылыгар анаммыт кинигэлэр тураллар уонна иккис полкаҕа биһиги бэйэбит кутанабытыгар уонна биһиги отон чугас дьоннорбут кинигэлэрин итиннэ ууран турабыт. Уонна биһиги сайыҥҥы дьиэбитигэр эмиэ биир истиэнэни толору эмиэ сахалыы кинигэлэр тураллар. Ону сэргэ биһиги сиэннэрбит ааҕыахтара диэммит эмиэ оҕолорго анаан туспа кинигэлэри онно ууран турабыт. Биһиги дьиэтээҕи библиотекабытыгар оттон эдэх кинигэлэр бааллар. Ол курдук бу 1905 сыллаахха тахсыбыт Сунтаар диэн Сунтаар оройуонун үөрэнээччилэрэ уонна пионердара бу кыраай төрөөбүт кыраайдарын туһунан суруйбут наһаа үчүгэй хоһооннордоох, кэпсээннэрдээх кинигэлэрэ бу кинигэлэрэ баар. Оттон бу кинигэни аахтахха оччотооҕу оҕолор наһаа уустук ураты ааҕар эрэ олоруон курдук суруйбуттар. Маны таһынан бу биһиги биир дойдулаахпыт Иван Данилов «Сырдык таас» диэн кинигэтэ баар. Кинигэни оттон бу кинигэҕэ 30 остуоруйа киирбит. Онон Трофим Семенович сиэннэрэ сынньана кэллэхтэринэ дьыбааҥҥа олордуталаан баран маны дорҕоонноохтук ааҕааччылар, оҕолор уонна оттон Трофим бэйэтэ эмиэ бу мантан остуоруйалары ылан бэйэтэ кэпсээн биэрээччи. Маны таһынан бу биһиги аҕабытыгар Александр Иванов Күндэ айымньыларыгар тапталы иҥэрбит бастакы кинигэлэрэ бу халыҥ тастаах күөх бу аан бастаан тахсыбыт Күндэ айымньыларын кинигэтэ буолар. Маны таһынан Николай Тобуллаахап 62 сыллаахха тахсыбыт Алмаастаах тайҕа диэн кинигэтэ баар уонна Данил Токосов Кыра буруйдаах диэн сэһэнэ баар. Маны таһынан Сиэн Чолбодук Хара сурук диэн пьесалардаах эмиэ баар уонна Илья Находкин Хабырылла Дьөгүөрэп диэн бу пьесаларын кинигэтэ баар. Маны таһынан бу ыаллыы нэһилиэкпит Шеяҕа буолбут быһылааны бу Дмитрий Филиппов Сэрэтии диэн кинигэтигэр суруйбута баар уонна даҕаны атын кэпсээннэр эмиэ манна бааллар. Оттон биһиэхэ үгүстүк урут элбэх суруйааччылар хонон-өрөөн барааччылар. Кинилэр бэйэлэрин кинигэлэрин автографтаан биэрээччилэр. Ол кинигэлэри билигин кэргэним тэрийбит Күндэ музейыгар онно ууруллан сыталлар. Биһиэхэ үгүстүк Семен Титович Урупов ыалдьыттаабыта. Ол курдук Бүлүүскэй Алтон төрөөбүт Алтон сылыгар дойдубар мин тыыннаах эргиллиэм диэн хоһооннорун хомуурунньугун Трофим Семеновичтыын таһаарбыттара. Бу 2007 сыллаахха «Тыыннаах киһи тыыппалаах» диэн кинигэтин Хэмэн Урупов биһиэхэ бэлэхтээбитин суруйбута. Аатырбыт, аатырбыт Сунтаар улууһун культуратын, аныгылыы сайдыытын өрө көтөхпүт төһүү үлэһит дьоҥҥо Зоя Григорьевнаҕа уонна Трофим Семеновичка биһиги улуус аймахтара буолбут ыалга бары үтүөнү үчүгэйи баҕаран тураммыт бу тураммын бу Туох диэн үттү кириитикэлэммит Куһаа харык диэн ааттаммыт кинигэбин бэлэх уунабын диэн. Уонна латыынныы эмиэ суруйбут аллараа өттүгэр уонна уйгулаах уһун олохтон, саргылаах саҥа саҕахтан, охтума бэргэн охтоохтон самныма тэргэн саалаахтан диэбит. Уонна ааҕааччыбар алгыс айыы сирин киһитэ айыы суолун эн тутус, үчүгэйи диэлитэ үтүөҕэ эрэ дьулус. Мин алгыһым сүрэххэр мэлдьи уйа туттуохтун, эрэй буулуур кэмигэр эрэл кыымын угуохтун диэн бу Семен Титович бэйэтин бу автографтаах кинигэтэ биһиэхэ отой бастыҥ үтэй күндү бэлэх буолан биһиги дьиэтээҕи библиотекабытыгар ууруллан турар. Оттон биһиги оҕолорбут кыра эрдэхтэриттэн оттон бу кинигэни таптыырга мин бу биһиги баай кинигэ дьиэтээҕи библиотекабытыттан оттон бэйэлэрэ ону көрө-истэ сылдьар буоланнар бэйэлэрэ таптаабыт кинигэлэрин ааҕа сылдьар буоланнар кинилэр ааҕыы эйгэтигэр уһуллубуттара буолуо дии саныыбын. Уонна бу саха тылын сүмэтин бэйэлэрин сүрэхтэригэр-быардарыгар иҥэринэн икки улахан кыыспыт Сайнааралаах Күндэлиинэ саха салаатын бүтэрэннэр Дьокуускай куораттааҕы Чиряевтар ааттарынан национальнай гимназияҕа саха тылын учууталларынан ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллар. Үһүс кыыспыт Ньургуйаана Егорова Кутана Трофим Семенович аатынан Кутана сельскэй модельнай библиотекатыгар главнай библиотекарынан үлэлиир. Оттон кыра кыыспыт Татьяна Потапова журналистика салаатын бүтэрэн Үөһээ Бүлүүтээҕи дьаһалта пресс-киинигэр үлэлиир. Уолбут Григорий Трофимович мединститут студена. Оттон биһиги аҕабыт суох буолбутун кэннэ биһиги аҕабытыгар Күндү киһибит күндүбэн диэн кинигэни оҕолорбунаан таһаарбыппыт. Ону таһынан бу биһиги биир дойду сунтаардар, кутаналар киэҥ туттар биир дойдулаахпыт Альберт Бүлүүскэй төрөөбүтэ 80 сылыгар гар бу уоттаах тыл сүмэтин хаалларан диэн кинигэни эмиэ бэчээттэтэн таһаардыбыт. Биһиэхэ оттон аҕабыт даҕаны элбэхтик үлэлэһэн буолуо, биһиэхэ Альберт Бүлүүскэй хайдара ханаабытыгар наһаа чугас, кини хоһооннорун ол биһи оҕолор кыргыттарбыт наһаа сөбүлээн ааҕаллар. Уонна бу Альберт Бүлүүскэй төһө да ыарахан олоҕу олордор кини хоһоонноро ыраастар, сырдыктар, тапталы, олоҕу туойаллар. Онон мин этиэхпин баҕарабын бу биһиги хас биирдии ыалга холобура бу дьиэтээҕи библиотекатыгар бэйэлэрин нэһилиэктэрин уонна улуустарын туһунан кинигэ баар буолуохтаах дии саныыбын. Онон бу духуобунай баайы өрө тутан элбэх сахалыы кинигэлэри мунньаҥҥыт, бэйэҕит оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр кэрэ бэлэх быһыытынан бу уунуоххут диэн эрэнэ саныыбын. Саха тылын уонна литературатын учуутала буоларым быһыытынан, миэхэ ааҕыы улахан суолталаах. Холобур, мин үлэбэр холбук ньыматын туһанабын. Ол аата холобур биир кылаас оҕото ый аайы саҥа сахалыы кинигэни атыылаһан иһэр. Ол аата бу оҕо сыл түмүгүнэн 12 саҥа кинигэнинэн байар. Ол аата холобур биир дьиэ кэргэн кинигэтэ биир холбукаттан саҕаланыан сөп диэн. Онтон бэйэм дьиэ кэргэммин ылар буоллахпына, биһиэхэ аҕабыт кыра эрдэхпитинэ элбэх остуоруйалары, кэпсээннэри ааҕааччы. Ол ол кэпсээннэрин кини биллэн турар бэйэтин хомуйбут библиотекатыттан ылан ааҕааччы. Онон холобур өйдөөн хаалбыппын Николай Абитчаин «Чучунаа уонна Сулани» диэн кэпсээн. Бу кэпсээҥҥэ Чучунаа туһунан кэпсэнэр этим, аҕабыт наһаа интэриэһинэйдик кэпсиир этэ. Олоххо телефон диэн суох, интэриэһинэй киинэлэр диэн суохтар, ону аҕабыт наһаа интэриэһинэйдик кэпсииринии биһи санаабытыгар киинэ көрөр курдук этибит. Онтон утуйар кэммитигэр аҕабыт ааҕан бүтэн хаалар саамай интэриэһинэй түгэнигэр уонна кинигэтин холбука ууран кэбиһээччи. Онтон бии кыргыттар сарсыарда туран баран ол кинигэ ханна баарын билэр буоллахпыт, наһаа кутталлаах буолааччы, ол ол сиринэн түргэн баайдык үүрэн аһааччыбыт. Ханаабытыгар чучунаа тахсан кэлэр курдук. Онтон ону таһынан аҕабыт наһаа элбэх интэриэһинэй сурунааллары, хаһыаттары сурунааччы. Ол сурунааллары мен онтон интэриэһиргээн ааҕааччыбыт. Онон мин санаабар хас биирдии саха ыалыгар библиотека баар буолуохтаах диэн Оччоҕуна оҕо кыра эрдэҕиттэн кинигэни таптыы үөрэнэр. Эһээлээхпит дьиэтигэр уонна биһиги дьиэбитигэр биир истиэнэни бүтүннүү кыйа араас кинигэлэринэн толору библиотекалаахпытын өйдүүбүн. Уонна кыра сылдьан бу биһиги сатаан аахпат оҕолор араас ойуулаах, дьэрэкээн ойуулаах кинигэлэри ылан көрөрбүтүн өйдүүбүн. Оҕо уйулҕатыгар бу кини ааҕарга интэриэһэ үөскүүрүгэр кини бу оҕо тулалыыр эйгэтэ улахан суолтаны ылар. Ол курдук, дьиэ кэргэҥҥэ кинигэ аахпат, хаһыат диэни тутан олорбот дьонноох игин буоллахтарына, биллэн турар, оҕолоро эмиэ кинигэҕэ интэриэстэрэ суох буолар. Үтүө күнүнэн, мин Кириллин Трофим Семенович, Зоя Григорьевна, кыра кыыстара Татьяна Потапова диэн буолабын. Бэйэм Үөһээ Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүтээҕи улуус дьаһалтатыгар, СМИ отделыгар пресс-секретарынан үлэлиибин. Уонна мин бу суруналыыс идэбин талыыбар миэхэ оҕо эрдэхпинэ ийэлээх аҕам дьиэтээҕи библиотекаларыттан аахпыт кинигэлэрим эмиэ улахан оруолу оонньообуттара. Ол курдук журналист киһим биир элбэҕи билиэхтээх-көрүөхтээх, ааҕыахтаах. Онон да сиэттэрэн мин оҕо сылдьаммын наһаа элбэх кинигэни олоҕум сугуйан ааҕар этим. Ол курдук саха классиктарын айымньыларын, Николай Якутскай Төлкө, Сүтүүк романнарын, Иван Гоголев Манчаары, Иэйэхсити Кэлэтии, Амма Аччыгыйа Сааскы кэмин, Дмитрий Таас Кыһыл көмүс хоруобун, онтон да атын наһаа үчүгэй кинигэлэри аахпытым. Олоҕум сугуйан туран таһырдьаттан отон киллэринэ-киллэринэ, кинигэ илииһэ барыта отон буолуор дылы, түүн утуйа сытаммын фонарик уотунан сирдэтэммин эмиэ ааҕар этим. Оннук курдук хас биирдии кинигэ олус умсугутуулаах этэ. Уонна «Приключения Тома Сойера» Марк Твен кинигэтин эмиэ аҕам этэн аахтарбыта. Ол курдук саҥа кинигэни ааҕан истэҕим аайы аҕам «Өссө бу кинигэни ааҕан көр» диэн эмиэ миэхэ сүбэлээн биэрэрэ. Ол курдук «Ташкент город хлебный» диэн кыра оҕолор бурдук көрдүү атын куоракка баралларын туһунан кинигэни эмиэ умсугуйан туран аахпытым. Оннук наһаа үчүгэй өйдөбүллэри хаалларбыт кинигэлэр наһаа элбэхтэр. Уонна бэйэм дьиэтээҕи библиотекабар эмиэ кинигэ мунньаатыыбын. Ол курдук миэхэ төрөөбүт улууһум уонна бу Үөһээ Бүлүү улууһун туһунан кинигэлэр эмиэ бааллар. Маннык кинигэлэр мин оҕолорбор инникитин эмиэ олус төрүччүлэрин, историяларын үөрэтэллэригэр туһалаах буолуохтара дии саныыбын. Ону таһынан күннээҕигэ ааҕыллар кинигэлэри таһынан үлэбэр туттар кинигэлэрим уонна суруйааччылар туох айымньыларын улахан классиктар айымньылара народный суруйааччылар кинигэлэрэ эмиэ бааллар. Уонна бэйэм оҕолорбор эмиэ билиҥҥи оҕо интэриэһин көрөммүн эмиэ кинигэ аахтара сатаан ааҕалларыгар сүбэлиибин. Онно дьиэлээҕи баар библиотекам саамай күндү кинигэлэринэн миэхэ аҕам бэйэтэ автографтаан биэрбит кинигэлэрэ буолаллар. Онтон биир саамай эмиэ олус суолталаах кинигэннэн бу Босоойкону эһии диэн кинигэ буолар, идэлги кинигэтэ. Манна бу, бу кинигэни миэхэ аҕам 1999 сыллаахха мин хаһыакка маҥнайгы заметкам улахан хаһыакка куччугу заметкаттан аан бастаан бэчээттэппитинэн өссө үчүгэйдик суруй диэн аҕам алҕаан биэрбит кинигэтэ миэхэ олус күндү буолар. Онтон ийэлээх аҕам миэхэ куруук кинигэ бэлэхтииллэр. Олортон бары бэйэлэрэ кинигэни эмиэ олус сөбүлүүр буоланнар хас биирдии бэлэхтиир кинигэлэрэ барыта олус туһалаах, олус күндү. Онон миэхэ бу билигин күннэтэ кэриэтэ туттар кинигэлэрбинэн бу саха ыалын бастыҥ кинигэтэ, саха таабырыннара уонна саха өһүн хоһоонноро диэн кинигэлэр буолаллар. Тоҕо диэтэххэ мин бэйэм элбэх оҕолоох ыал ийэтэ буоларым быһыытынан бу кинигэлэри оҕолорум уруок ааҕалларыгар олус туһанабыт. Уонна ийэлээх аҕабар маннык ааҕыы үөрүйэҕин, ааҕыыга тапталын иҥэрбиттэригэр муҥура суох махтанабын уонна бэйэм эмиэ оҕолорум кинигэ ааҕар, сахалыы билэр буолалларыгар кыһаллабын, онно-онно бииргэ үлэлиибит.